Өфө ҡалаһында йәшәүсе ҡәҙерле тормош иптәшем, балаларымдың атаһы Уразбахтин Илнур Илдар улының тыуған көнө. Ул 1984 йылдың 20 декабрендә Мәскүҙә Хәбирйән ҡыҙы менән Илдар Хәмзә улының икенсе балалары булып донъяға килә. Тыуған ере Ҡаҙағстан булһа ла, һуңғараҡ 2005 йылда Ҡырмыҫҡалы районы Атйетәр ауылына күсеп ҡайталар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, Илнурҙың әсәһе был яҡты донъянан иртә китте. Бәләкәс кенә улын өләсәһе Фәймә Зәйнидин ҡыҙы ҡарап үҫтерә. Бик аҡыллы, тәртипле, тырыш егет булып үҫә ул. Армия сафтарында хеҙмәт итеп ҡайтҡас, төплө уйлап, артабанғы хеҙмәт юлын Эске эштәр бүлегенә бәйләү теләге менән 2009 нсы йылда Дәүләт автоинспекцияһына эшкә урынлаша. Шул вакыттан башлап без уның менән танышып, 2010 нчы елдың 6 нчы февралендә матур итеп туйҙар эшләп өйләнештек. Бер-бер артлы ике балабыҙ дөньяға килде, кызыбыҙ Вилена һәм улыбыҙ Артур. Илнур бик тыныч холыклы, акыллы, алдан эшләр эшен төптән уйлап хәл итә торган кеше. Балалар өчен йәнен бирергә әзер ул. Ул безне бик нык ярата. Ата-әсәем дә кияүҙәре өсөн өҙөлөп торалар. 2021 нче елдың 12 нче апрелендә хаклы ялга сыкты. Кадерлем, һиңә иң мөһиме таҙалыҡ, сәламәт булыуыңды теләйбеҙ. Барған юлыңда яҡшы, ярҙамсыл кешеләр генә осрап торһон. Ә беҙ һинең гаиләң һиңә терәк, таяныс булырбыҙ. Ғүмерең хазинаһына өҫтәлде тагын бер ел моңаймай елдар үтәтеп, елмай һин, бәхетле бул. Котлы булһын байрамың, тыныс булһын күңелең, шатлык-һөйөнөстәр менән тулы булһын ғүмерең. Йәмле елдар, йәмле көндәр теләйбеҙ ысын йөрәктән. Һис кисекмәй, ысынға ашһын беҙҙең күркәм теләктәр. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Эльза, кызың Елена, улың Артур, шулай ук изге теләктәргә кайны-кайнәгеҙ һәм Алмаз кайнешегеҙ ҙә ҡушыла. Исеңдәме, җаным, синең белән Тәүге кабат очрашулар. Шул мәлдән соң безнең гашыйк җаннар Гомерлеккә бергә кавыштылар. Кулга кул тотынып, гомер юлын үтәбез без гомер гел бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып, гомер юлын үтәбез без гомер гел бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Еллар уза, ә без синең белән Шул ук күркәм, шул ук гашыйклар. Туры булган безнең мәхәббәткә. Барча галәм һәрчак шаһитлар. Кулга кул тотынып, гомер юлын үтәбез без гомер гел бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып, гомер юлын үтәбез без гомер гел бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, Имин үсә газиз балалар. Тырышканда барысын Ходай бирә. Имин генә торсын дөньялар. кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гел бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гел бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашыйк күзләр синең күздә.